tikufuna kuti achewa tonse mdziko muno popeza tilipo mtundu waukulu okwana 14 million people titawapanga chinthu chimodzi kuti tikweze makamaka chikhalidwe cha achewa kuno ku Malawi komanso kuti mtsogoleri wathu amene akulamulira dziko lino amene ali mchewa timutenge kukhala pamwamba ifeyo mitundu ine zitithandizira koma ife achewa tikhale patsogolo. Mfundo zikuluzikulu ndi zimenezo zikomo kwambiri. Mfuti zikamapita ku polisi kuchokera kunja ame imayenera kudziwa ku area 30 kwabwera mfuti 400 mapisto potengera ndi madokumenti. Mfuti zimenezi zachokera ku Israeli. MCP ikufuna kugawa kwa anyamata achipani. Lazarus Chakwera wazilowesa mwachinsinsi kuti aziphera anthu. Timafuna tipemphenso ku military. Ndi chifukwa chani mwangokhala chete osankhula chilichonse? Mfuti 400 zalowa mdziko muno kuchokera ku Israeli mwa iligo. How safe are we as a country? Kumaliro wa soja Lucius Banda taona anyamata achipani ovala ngati pioneer. 1993 Manken Chigawa anatsogolera ame pothanda gawo amenewa. Leronso tikufuna chigawo watsopano wa ameko atsogolera Malawi pothanda zigawenga za MCP. Inu mapisto 400 akufuna zipanga nawo chani mdziko la mtendere? Amalawi 5 million akusowa chakudya, mzipatala mulibe mankhwala, apolisi akusowa jombo, koma Chakwera wagula mfuti 400 zophera anthu. Ndikunena pano mapisto amenewa akusungidwa ku area 30. Mmodzi mwa amene akufuna pa listi yawoyo ndi Peter Mutharika. Tonse tikudziwa kuti Mutharika ali ndi security yamphamvu kwambiri. MCP imalephera kumpanga ataki. Ndiye panopa zimene achita ayamba kupanga target ena mwa mabodyguard yake. Mbuyomu pamene ndimanena zokhudza asilikali a Israeli ena matsutsa. 1 week later ndege inagwa ku Chikangawa. Zapo izo ku Rwanda ndakhala ndikunena nthawi yayitali. Rafu Kasambala anapezeka atafa ku Lilongwe. Chiseko cha lumu yake chinachotsegula. Koma MCP imatinamiza kuti anafa ndi madragi. Leronso alowesa mfuti 400 akugawira anyamata achipani asunga malisti oyenera kuphedwa before 2025. Amalawi tikhale cheru. President ameneyu akudziwa kuti zavuta. Njira yokhala imene angachite pozipulumutsa ndi kupha otsutsana nawo. Ku Central Region kukuchitika kampeni yogawa mitundu. Chimwendo Banda anakumana ndi mafumu akuti auza anthu awo akavotere Chakwera chifukwa ndi mchewa. Maaudio okhuza nkhani imeneyi tinawo. Amachita kunena kuti mitundu ina ngati Asena, Ayawo, Atumbuka, Angoni, Alomwe, Atonga ndi opanda ntchito komanso ndi yaying'ono. Tikufuna kuti achewa tonse mdziko muno popeza tilipo mtundu waukulu okwana 14 million people titawapanga chinthu chimodzi kuti tikweze makamaka chikhalidwe cha achewa kuno ku Malawi komanso kuti mtsogoleri wathu amene akulamulira dziko lino amene ali mchewa timutenge kukhala pamwamba ifeyo mitundu ine zitithandizira koma ife achewa tikhale patsogolo. Mfundo zikuluzikulu ndi zimenezo zikomo kwambiri. Zimene akulankhula chimwendo ndi mafumu akanakhala lomwe mukanaona HRDC ikupanga zonetsero. Chipani cha MCP chili ndi president wa Chichewa, secretary general wa Chichewa, director of youth wa Chichewa, director of women wa Chichewa, ma director ambiri mbiri ndaku Central Region. Koma ikanakhala DPP kuti ndi secretary general komanso president wa Chiromwe mukanaona HRDC ikulankhula. Lero achimwendo Banda akutuma anyamata afodi kapena UDF kandi DPP UTM akapita ku Central Region kapakisa sonkhano akutuma anyamata kuti azamenya akuti kumeneko ndi kwa achewa. Ndiye pano athamantha anaunjika mafumu ndi kuwapasa ma 2 million ndi akuwauza kuti mafumu inu mukudziwa ndinu mafumu achichewa. Ndiye tikufuna mmeme anthu mwauze kuti akavotere Chakwera ngakhale Chakwera walephera koma Chakwera ndi mchewa. Ndiye avotere Chakwera
kuti tiwine chisankho chifukwa mitundu inayi ndi yaying'onoying'ono. Zimenezi zankhulidwa poyera, maaudio tinawo. Audio imene ndakuonetsani ndi yochepa, koma ndili ndi maaudio otchuka kwambiri amene chimwendo ndi mafumu amakambirana njira zosalira alomwe, ayawo, asena, angoni, atonga, atumbuka. Mwachidule, tsankho limeneli likubwera chifukwa chona kuti MCP yazindikira mkwiyo umene Malawi ali nawo pachakwera. Njira yokhayo imene angachite ndi kugawa mitundu, divide and rule, komanso kupha onse otsutsana nawo. Mapisto 400 achokera ku Israeli akusungidwa ku area 30. Tikufuna kumkuyu abwere poyera ndi kutifotokozera Malawi ntchito ya zida zimenezi. Mbuyomu tinawuza onera kuti mdziko muno mwabwera anthu a ku Israeli. Ndinanena zimenezi 2 weeks before. Akuluakulu mdziko muno mwabwera asilikali achilendo kutoka ku Israeli. Akuyenda zimagalimoto zamakahaya pamodzi ndi anyamata MCP. Later on kunachitika ngozi. Nkutheka ndege manager inacheredwa, china chake inacheredwa, chimene ife sili kudziwa, because Israelis ali very high mu technology. Ndege manager anachita kugwesedwa, ndifake inagwa pafupi ndi midzi kumosalira. Leronso abwesa mfuti 400 za pistol. Mfuti zimene zitu ndikunena pano, I'm not joking, zili ku area 30. Timapempha kumkuyu kunena kuti asamazolere kubwera ndi kumauza Malawi zinthu zitavuta. Tikufuna pano pati uzi kunena kuti mfuti zimenezi 400 mapistol amene abwera ntchito yake ndi chani. Malawi Army tindumbo ndokwanira kunena kuti Malawi Army sinasainire mfuti zimenezi. Mfuti zimenezi zalomwa chisisi kudzera kwa zikhale ng'oma ndi chakwera ndi akuzisunga kwa mayi uja wa kumtinji Yoram ku area 30. Koma mfuti zimenezi zikuperekedwa kwa anyamata achipani amene akuphunzitsa usilikali ndi akuwapatsa kuti iwe tapita kwa musake Boni Kalindo akumaita ndi mfuti zimenezo, tapita kwa musake Baki News TV, tapita kwa musake Chisale, tapita kwa musake Kambala kapena Akaliati utakwasaka akuti zimene yankhula pa malo ya Chilima sizinasangalatsa kwa akulu a MCP. Kuonjeza pamenepo MCP ndonyasidwa kwambiri ndi UTM chifukwa ikusala manganya. Mwina ambiri simudziwa, amanganya aja a UTM sakwafuna, iwo aja akutengedwa ngati MCP. Amene wakongeresa china chimwendo sakusangalala, akugula mfuti zimenezi 400 ndi chenga choti asowesa anthu ena. Mwachisanzo Newton Kambala, Timothy Ntambo, Patricia Kaliati, Boni Kalindo, Enoch Chihana ndi anzake, Alan Witika, Rafu Kasambala, Chilima, Shani Muzi anaphedwa kale. Kodi dzikoli mukufa musainokha